¿Tu gato te observa mientras duermes? No es porque te quiera, al menos no del todo. ¿Alguna vez abriste los ojos y viste a tu gato mirándote fijamente? Puede parecer tierno o un poco inquietante, pero en realidad los gatos lo hacen por varias razones. Primero, están programados para observar su entorno incluso cuando parece que no hacen nada. Segundo, mientras duermes, haces movimientos y sonidos que despiertan su curiosidad. Y tercero, algunos estudios dicen que es una forma de protegerte, como si dijeran, todo está bien, humano, así que la próxima vez que te mire, tal vez te está cuidando, o esperando a que te muevas para saltar sobre tu pie.